No na, niam Xub Pos yuav xa tshuaj rau lawv na. De tau tshuaj los txog lawm, yuav xa tshuaj mus rau lawv na. Nyob zoo na, nyob zoo na cov phooj ywg sawv daws na. Hnub no ces kuv muaj yog ib tug tij laug yom, kuv tus txiv tus tij laug na, nws pais nce ntoo tua noog no ces nws poob los ces nws dam duav yom, nws dam duav ces kuv yuav de cov tshuaj no coj pais qhwv nws na, es nej nrog kuv pais saib. Cov tshuaj no mas nws nyob deb deb tas zog na, teb chaws no tsis muaj na yom. Nej saib seb nej puas paub na, nej paub no los yog hais tias nej ho muaj leej twg ho dam tes dam taw nyob deb kuv lawm es kuv ho tuaj pab tsis tau no los nej saib yog nej paub no de cov no qhwv na. Tau kuv ho muab tau rau lawv thiab los cov tshuaj no nws yog ib hom tshuaj zoo zoo heev na. Kuv sab tes no yom, kuv sab tes nkhaus nkhaus na, dam ces kuv muab qhwv kuv sab tes no zoo na yom. Ces kuv muaj ib tug phauj thiab, ces ho poob ces nws ho dam duav no thiab yom, dam ob tug tav, ces nws sawv tsis tau yom. Ces kuv ho muab cov no coj los tsoo tsoo qhwv zoo na, ces hnub no kuv ho yuav ev coj mus kho tus tij laug ntawd na, es nej nrog kuv pais saib os. Nej nrog kuv pais saib tus tij laug ntawd seb nws ho raug mob npaum li cas thiab nws ho zoo li cas na. Es nej yog nej leej twg pom kuv daim neem no ces yog nej cov nyob ze kuv no los nej tsis paub no los lwm hnub yog tias leej twg ho muaj teeb meem mus txog hab ntawd no los ho tuaj ham kuv yom. Yog tias ho nyob deb kuv lawm no los ho saib kuv daim video ntawm no, ho mus xyaum de kuv cov tshuaj no coj los qhwv nej na. No ces kuv yeej ua lub siab dawb paug qhia nej sawv daws na, kom sawv daws txawj yom, thiab kom sawv daws paub. Tiam sis mas yog hais tias lwm hnub nej leej twg ho xav paub tiag tiag no los nej ho sau ntawv tuaj rau kuv tus YouTube na. Sau ntawv tuaj rau kuv tus YouTube kuv mam li ho qhia ntawm nim no qhov nej yuav qhwv yom, nej yuav mus qhwv thiab nej yuav mus tu tus neeg seb nej yuav tu li cas thiaj li zoo. Yog hais tias nej leej twg ho txawj lawm los kuj ho tsis ua cas yom. Tshuaj ces ib leeg txawj ib yam na. Tab tiam sis kuv ces kuv txawj yam no na, txawj yam no, yam no ces nws yeej yog ib yam zoo kawg nkaus nyob ntawm kuv lub neej na. Li ntawd na yom, peb yuav sib cog nrog nws mus saib na. Peb yuav sib cog nrog nws mus saib hais tias tus tij laug ntawd ne nws ho zoo li cas rau li cas na. Ces tshuaj nyob deb deb na, ces kuv kom kuv tus txiv thiab kuv kom es nim no kuv tus thaub phaj ej Pus Khais nkawd yom, pais de los na. Kuv hais nkawd kom nkawd pais de, rau qhov tias tau kuv tus txiv paub thiab los kuv muaj ib tug dab laug yom, lawv ncaws npas ces teb nws qhov kav taw no no ces nws tus pob txha kav taw no dav daw yom. Ces yav nram no dav daw lov ntho li na, ces muab ntoo coj los txua rau ces muab puab rau ces kuv pais de cov tshuaj no coj los qhwv tag ob hnab tsaj ces kuv tus dab laug ntawd los kav taw tam sim no kuj zoo li qhov qub lawm, kuj tsis muaj li cas na. Tab sis yog pais rau nais maum ces tej zaum lawv muab txiav ntag tab kuv tsis pub coj mus rau nais maum yom. Ces kuv tias cia kuv qhwv kom tag kuv lub tswv yim, yog tias tsis zoo los kuv mam coj mus no tab sis twb tsis tau tag kuv lub tswv yim ces nws twb ho zoo thiab na. Es nej leej twg txhob ua siab deb thiab, yog hais tias leej twg ho muaj npa ham mus haj ntawd no los ho hu xov tooj rau kuv na, sau ntawv rau kuv tshooj YouTube, los sis nim no kuv mam li ho qhia kuv tus npawb xov tooj rau nej thiab los tau. Kuv tus npawb xov tooj li cas ne, kuv tsis nco qab. Ho yog leej twg ho paub thiab ho pom no ho pab tshem mus thiab na, pab tshem ib cov video los yog cov tshuaj no mus pub rau txhua leej txhua tus sab nraud los yog txhua pab pawg kom nws paub siv cov tshuaj no na, zoo heev na cov tshuaj no na. Kuv tus npawb xov tooj nws yog 03053285886. Nws yog li ntawd, yog leej twg ho xav toob kas no los hu rau kuv tus npawb xov tooj no los tau na, kuv rov qab nyeem dua ib zaug ntxiv. Nws yog 03053285886 na. Yog leej twg xav toob kas no ces hu rau tus npawb xov tooj no ces laib kuv. Li ntawd yog nej nrog peb pais saib na. Nrog peb mus saib na. Nyob zoo na, cov phooj ywg na. Hnub no ces kuv coj kuv tus phaj ej Pum Khais no nrog kuv xa tshuaj pais na. Nws pais lob los thiab, nws ho nrog kuv xa tshuaj pais qhwv tus neeg mob ntawd thiab na. Kuv yuav coj nws mus ua txhua yam kom nws txawj thiab na, tom ntej no kom nws txawj tshuaj thiab na. Los coj nws mus ua txhua yam kom nws txawj no, kuv pom tau tias nws ua neej txom txom nyem yom. Ces kuv qhia yam li kuv yeej tsis khuv xim txog ib qho dab tsi hais tias tsam nws txawj no na, kuv yuav qhia pab nws lub neej yav no tom ntej kom nws txhob poob nyiaj rau lwm leej lwm tug na. Ntawm na, nej nrog peb ua ke mus yom. Nrog peb ua ke mus seb deb mus cas, deb deb na, deb heev na. Qhov no rau pem lawv zos yog muaj 30 tawm lav thiab os. 16 los, 16 lav los. Tab sis mus kev av heev, ces ntshe yuav mus deb tsawv na. Pais no ntag na, nej nrog peb pais nawb. Ib me pliag pais txog pem tus neeg mob no ces kuv mam li muab nws thaij rau nej saib seb, thiab kuv mam li coj nej mus nrog nws tham seb nws poob ho siab thiab tsis tag li ntawd los seb nws ho raug mob hnyav li cas. Yog tias nws ho raug mob hnyav npaum li cas no los mam li ho kom nws muab piav piav qhia rau nej saib na. Thiab nej ho soj ntsuam yav no tom ntej mus hais tias kuv cov tshuaj kho puas tau nws tus neeg ntawd zoo tiag tiag na. Es yog nej leej twg muaj siab lias tiag tiag no los ho yog raug muaj npa ham rau haj ntawd los ho hu xov tooj rau kuv thiab na. Hu rau kuv, kuv yuav pab thiab. Kuv nyob rau ntawm lub zos Paj Nyoos ntawm no na. Tej zaum cov neeg pom kuv ces yeej yog cov neeg paub kuv yom, lawv thiaj li tau kuv tus YouTube thiab lawv thiaj li nim no ua niaj hnub raws kuv yom. Cov neeg pom kuv ces tej zaum yeej yuav tsum yog cov neeg paub kuv xwb. Tiam sis kuv yeej tsis tau muab piav qhia ib zaug rau leej twg, kuv yeej xav tias kuv yeej yuav muab kuv cov tshuaj no thaij thaij rau sawv daws lwm leej lwm tug sawv daws hnov thiab no thiab sawv daws pom hais tias yam tshuaj no zoo dab tsi, yam tshuaj tod zoo dab tsi yom, tab sis kuv tsis tau muaj sij hawm thiab tsis tau muaj ves las pais thaij, ces kuv thiaj li tseem tsis tau pais thaij xwb na. Nyob zoo na cov phooj ywg, peb tuaj yuav txog lawm na. Tuaj yuav txog lawm los yuav tuaj mus yuav txog tus neeg mob na, lawv tsev ces lub tom no ntag na. Coj nej mus nrog lawv tham seb nws ho zoo li cas na. Txog kiag li qhov nej pom ntawm no na. Thaub Pum Khais thiab npawg Rog nkawd na, nkawd mus tau ob peb hnub no sab kawg li na. Nkawd mus lob cov tshuaj no tau ob peb hnub no sab tas li na. Cov phooj ywg na, nej nrog kuv saib tus tij laug ntawm no, nws poob ntoo na, nws poob ntoo ces tsoo nws yom. Nyaj koj mloog tsis hnov mob qhov twg li as? Tsis mob tib qho ntawm nraub qaum koj xwb yom? Tsis hnov mob ntawm lub duav lawm xwb, ces lwm yam dab tsi tom tej tsis hnov mob lawm yom? Koj pw puas laib tig ua ntsaim? Tig lawm sab tod saib koj qhov mob hos. Maj mam phoj pab, pab. Yaws puas laib? Qhov no los? Kiag qhov no qhov o no ntag. Qhov no, qhov no tsawm o. Los rau zaj no. Qhov no ntag. Tiam sis mas nws ua no xwb mas cov ntshav tuag yuav tsis xam thiab. Qhov pob txha lawv hais nej coj mus thaij nim no tawg, qhov tawg no tej zaum yuav tsis hlav tab sis mas Nej txhob cia ntev, nej txhob cia ntev ntev na, cia ntev ntev mus ces ib yam li cov ntshav tuag no nws khov pob thooj tas ces no nyuaj na. Thiab tsam qhov pob txha hauv no nws xeev nws qub ces tsis muaj cov ntshav khiav los mus na. Tsis muaj qhov ntshav khiav los mus ces thaum ntawd ces haj yam qhwv nyuaj. Ces nej muab qhwv rau, muab qhwv rau ces tag kis ib hnub ces koj yeej paub li no na. Koj yeej paub tias zoo cas. Yog nws tsis ntxim no mas tus neeg yog nws tsis ntxim cov tshuaj ntawd no mas nws tom mob mob na. Koj qhwv kiag rau ces hnov mob mob heev, mob mob ncu ncu cuag qaib thom na. Ntawd ces yog tsis ntxim na. Ho yog koj qhwv kiag rau ho nws yeej thaum nws sov kub tuaj mob, nws tsuas mob thaum mab das li ntawd xwb no ces nws tsuas kub mob xwb ces ib ntsis nws cov tshuaj txias zus txias zus ces nws nyob txias to xwb ces ntawd thiaj ntxim. Koj yeej hnov koj qhov mob ntawd. Kuv tau tsis muaj qhov tias heev dhau lawm no yom. Thaum twg koj hu xwm tau tias koj heev dhau koj ua tsis tau ces thaum ntawd yog cov tshuaj tsis ntxim na. Yog nws tsuas mob thaum nws kub nws mob xwb no ces nws mob kiag ib pliag zog ces nws Qhov koj poob no na koj, nim no koj nqis saud los es koj tsis nco qab saib es koj tuav niag ceg ces poob los? Thaum kuv nqis los ces sab no tuav tus qhov loj yom, ces sab loj no ces hloov los tuav tus me na, ces xav qhov ntshe yog hav pab kam ces tso sab tus loj no tseg ces sab no tsis haj yus na yom. Ces kuv hnov no khlaj no ces ua tuaj ntxiag puag hauv yog. Thaum koj poob txog hauv ne koj puas hnov ntiaj teb li lawm? Hnov kawg loog ces peb dag tsis qi qaug ntxiag ntawd na yom. Teb ntawd ces ua kuv tib huas pa los mus tsis laib na yom. Ces kuv xav rau tsis ua pa tsis laib no ces yog tseem ua ntxiv ces ib tsam pa ntshav tawg tuag na yom. Ces kuv kiag pa ntev ntev ces ib pliag kuv maj mam tso ces laib na yom. Ces kuv thiaj hu ob niag uas phooj ywg mam li los xauj kuv thiab, kuv yeej nco ntsoov thiab. Tab zoo rau qhov yav raug koj duav yog raug caj dab ces ntshe tsis khwv li yom. Yog raug caj dab ces kuv twb tsis paub tas xyov cas koj mus koj nug tsis los lawm xwb no. Ua cas yog nrad ntsiag to ne mas lawv qab los xyov yus twb thaum twg. Ntawd koj tsij qhwv cov tshuaj wb muab tuaj ntawd yog ua tas cov ko rau, yog qhwv cov tshuaj wb muab tuaj ntawd ces yog tias qhwv tas los yog koj ho tseem tsis tau tau heev thiab no ces hu rau es cov tshuaj no nyob deb dhau thiab tsis muaj thiab no yom ces li ntawd xwb ces yeej raug ntev ntev los no yom. Ces yeej, nws yeej zoo txaus heev li yog. Yus maj mam ntoog ntxiv rau ces laib. Yog tias qhwv tas cov no yog tias nim no koj tsis tau zoo heev, cov tshuaj no nyob deb deb no ces kuv mam li tuaj mus xawb ib qho cov tshuaj nim no qav los ceg ntawd coj los qhwv. Cov tshuaj qav los ceg ntawd thiab cov no ces nim no cov tshuaj qav los ceg ntawd ua kwv, ho cov no ces yeej ua tij li ntag na. Tab sis cov no mas nws yeej kho tau koj tus mob zoo tshaj cov ntawd. Ces yog tias nim no koj qhwv tag yog tias ho yeej ntxim thiab ne ces hu xov tooj rov qab tuaj rau kuv, ho qhwv ho txawv txav li cas no los hu xov tooj rov qab tuaj rau kuv. Ces tsam koj txiv ho tsis cwm xwb. Ces li ntawd na yom. Ntawd na, cov phooj ywg peb mus tsev, tsaus ntuj tsam no.